sayo kukhona kumnyama ngibona amanzi amnyama hlasela dlozi lami iphupho lami kwenzenjani iphupho lami kwenzenjani iphupho lami kwenzenjani iphupho lami kwenzenjani. Ntombi, yalapha mntanami. Awuhambe laphana ungizele una teaspoon. Yobani kamboni lawo ngoza mthalaza umboni vela ngikwande ukuthi hlezi. Asinatheni phela itiye gogo, ngathi isinkwa sisikhona. Yabo. Hayi itiye lizanatha yebo. Awu. Awusale ngapha phambili, awungena ngapha. Duze naye. Kathi ngafika waqalisa ukuthi hihi ungizibutha kathi. Hayi. Sokwenza njani? Yaba sibuhlungu kunje kungafanele sidinga imoto mntana. Hayi. Ngafika ngakalibingelele ngakalikhawula seqasini hu. Abevelela indlela mina. Sabona. Ngiyaphila. Mama. Hayi mana mama. Ungayisabi. Ngizomfuthelwa. Hayi icala lamanina wonke. Kathi lo sefuthela ngingakamkhulumi ke. Hayi uyafutha. Kathi uhamba njani ntombazana? Ngisihlobo. Awukwazi? Ngakwazi. Mama. Bayabezithulela abantwana. Ngathi bazithulela kathi vele umthwalo kwabanona. Hayi uzawamazi. Angalibingelele phela sesihuhu. Sengihle ngifika ngolaka lami vele uzabakwazi. Kathi wena vele wondle kanjani wena? Awawondle umntana. Hayi mama. Ungazathi umntwana wenza ukudla kakuhle endloke kubukangaka. Hayi angifuni ulaka. Wambuza unisisipese ngisawubani? Angimbuzanga. Wakelelani? Hayi anzange ngimbuze. Angifuni ulaka. Ngifuna ezezibelethele umntana. Uzamgcina ungamazi ukuthi itatshwa njani. Akutshela. Mama. Ngakutshela. Alright, ngakutshela. Kodwa into yakhona angifuni libe lolaka kakhulu. Uyafuthela umuntu. Uzakahle phela dade nawe ungabuzi ngolaka umshado uzosaba ukhulu. Laba ngalisetshenziswa. Ngiyakubona ukuthi umhlaba unjani nje. Uzakahle. Kathi nxa kungalamnika. Kathi kulomnikazini mama. Uyamncenga uzakhuluma. Hayi mama ngincengile. Ngeke ngincengele utho sibi. Sihlobo. Cha kahle phela. Kathi ukuthatha ngakhona lokho mntana. Usondela kakhulu. Umbuze kahle aphendule. Mntana mina wami. Uyawubona umhlaba? Unzima khona kuqala phela hayi phela. Usibiselana lo singamaziwe ngomugangeni bengwa. Bonke abantu badlula lapho nawe wawunjalo. Ungabi sewenza yini engathi uqala ngayo lo mhlaba. Umhlola yethu sonke. Wena mama khuza phela sakwazi. Hawu kanti udadela nawe wami wayesebenze lethi ufunde esikolo. Uzenzani ungafundanga usuzele mntanami. Ngubani ozakubona ozakuthatha suzele. Abafana bathi lizala kanye. Akusela ngithatha isalukazi ngathi uyathetha phela mawenza. Lamalobolo kasekho ngezandla. Hawu dadethu isulaka phela. Ungayisabi. Hayi ngikuthanda lokukwatshela. Mama, angikuthandi nxa ukwandla swabantwana laba. Uyababulala impilo yabo yonke. Akula into abazayenza. Bazahlala ekhaya kuphela. Kodwa nawe mawukhuza ngaleyo ndlela phela ulungisa usuyamo. Mina ngiyahlule ukufunda ngenxa yokuthi kwakuyisikhatha kudala. Sihleze ekhaya ngaphila kathi singichaza lenkuni. Balethe inkuni njengami. Meluleke kahle. Hayi mnewethu hayi. Abantwana benza so. Uzabuya hamba. Usuhamba intombazana. Usuhambe la. Ngiyala la echolocho. Lapho abathatha khona isisi sakho. Khona la echolocho. Kosa nomngane ko. Akasukume bahambe bandla. Hawu Kathi abantwana banjani la? Ulako longaka dadewethu. Hayi bo. Asifuna ukondla abantu abangondlekanga. Thina sifuna ubona abakhonyana. Sibona ngeziso kuphela ekhaya. Yebo siyavuma kodwa phela ukhuluma kahle naye ngumntwana nawe dadewethu wadlula khona. Hayi. Aqali ngayo futhi ngeke ugcine. Hayi ngikufuna ukubhuda. Siyakuvuma ufuni kodwa phela ngumntwana. Kumele abantwana bangamantombazana. Khuluma naye. Uzala abantwana bangabafana kubuze. Ngendlela. Abantwana bangabafana bafuna
la kulumuzi hayi khona amantombazana agcwalisa abantwana la wadlula khona wadlula khona kodwa ngakhula hayi khona usihlobo engaka emncane angikhulile newethu melana nesikhathi angitholanga umntwana no-25 years ngiyavuma akusafani nezobani usisila mhlobo wami wazangiuzwe lokuthi uthethini uzayenza hayi wena sakudinga ngoba wena mama usuvumile ngoba mama usuvumile into embi mama sivele bonke sebezayenze nje bonke abantwana mama uzazibonela yikho mna wami wahamba wathi ha bashengishiwe mama nabantwana khulume kahle nomshana iphupho lami lo feza kanjani umhlaba lo ucwela mbevama mntanami yehlisa ulaka lakho lolo la kulabantu bemzini so kuyayangisa jayele phasi umuntu odlulayo siyale engakuzwa khuluma into yangikhaya ngazonga umuntu umalume la njengoba nekhona lapha ikuphelele khona lapha hayi ngiyezwa mama ngiyezwa hayi senza ukuthi lami ngikhangele ngimukele khona kokukhulu ngoba ngazi liwe lola kahle ngenze khonapho kodwa mntanami kathi sengijiwe okunye kufanele phela njengoba umuntu emzini khona umntwana ingelo umuntu emzini isithiwe ibamba ikhudelela sikulalela umuntu emzini hayi kulungile mama kulungile hayi lokho sokudlulile kwaSihlobo hayi umuntu nxa vele sethulakele uyaphatha umuntu kalahla siyabonga hayi usebenzile mama udade usuka yehle ngolaka manje into yemndeni ayikhishelwa ngaphandle yonke lemizo oyibonayo dadewethu ineyinkinga zayo nathi le ngiyangakitha sikhulumeni singumndeni iphelele khona emabhakaseni angakithi hayi ngiyabongeka dadewethu ngiyabonga gogo Ntombi hayi ngizwa mina wethu uyangafa ngizwa mina wethu olesizulaka engagijimisa ikhodelelana bakithi senzeleni umuntu emzini isithiwe mntana
ya asejoda ngesango nathola imbanje so-right embhema ngoba vele nxa umuntu emzini efikile lapho kudliwa khona inyama nxa ungala muntu emzini inyama idliwa hayi nkani umama vele akasibambeli leqhude khona siyabonga mntanami onobuyileyo siyabonga sake sidla inyama namhla sake sidla inyama yenkukhu umama akavumi le nkukhu zakhe zigcwele umuzi kodwa uthi sibambela leyodwa hayi nkani lapha Esiziba siyabonga thina sithi thank you very much. Amakiwa namta wako kulitala kulumile namta brea kulitata tata Sos Wano namta situpe mapimu Sos Sos situpe mapimu wafuna ukugcwalisela abantwana bakamdala udlodlo nosohlobo ubabhema izitho zakho sokusethe amabhimu usuhlanya unyawophi Sonyawo kudla amabhimu mana mfonele umdala udlodlo ekuyezokubona ezibonele ngamehlo suhlanya we ufuna sikulanda idlela nerenkini laphana suhlanya we suhlanya nambe sibhedlela suhlanya we uyesibili wethu suhlanya we soks suhlanya we soksi suhlanya sethe amabhimu mfana mbano zimabhimu suhlanya amazumkholisela abantwana udlodlo ufuna umtshele kuyezosibonela phela iphosi lakho uthola kwele kilo lapha suhlanya we soksi faraka yethu sibone njani Fana wetshela wona suhlanya ukutshela sekuthola ngale sekubamba bona ngoku hayi fana fana lokunuka ungavele awusaqedakali umuntu yini asizenuka vele la ngiyabuza bentenze asokuthi fana maye yasuyangisa fana ufonela udlodlo zokubona la afonela abantu ngiyakhuluma hayi ufonela udlodlo zokubona sakhe mabhimu kaya udla kaya Akunyama la ngiyakhuluma doti angithi leli sokuthi ayona sekulanda kusasa sokubona la hayi sokuthi uzombona yakula mina embono wami sihlanya bona ngohlanya ohlanya ngo bona ukufundisela abantwana Strasbourg ngohlanya konke esijabulileyo lesinanda hamba yahlanya wena asibayela ngazi sozafana laba uhlanya akuzibona Welcome to my life, new life.
Yazi khona kujwayeleki ngani. Ay. Kuyafana na ngiyaphila. Bayazi baqinisile abanye abantu uma bethi umndeni uyawuthola endleleni. It's been such a friend, yawazi. Bunch of friends bonke bangilahlile phazona ke you are. Phazela uma wonke lo kuzombona. Ngane lapha. Ngila all the way from Joanna. Kesebengijile phazela wena. Ngeke ngilahle nganani kodwa yebo nje. I really appreciate you that all serious. Anganami bangasabona ngawe wena yabona ba. Only to think of ukuthi wawungikhuza. See now. As what you are. Yabona impilo, hayi impilo ingijikile shema ngoqala. Islobo wayela Nice life nganami bathola kodwa eish. Ukufundile mnganami please. Beyiphutha lokuqala lokugcina. Angithemba lapho ungena khona. Afeyila funa ukuthola but then ngizenzela ngingekho. Yangwazi leyo. And but lathi sifunde emaphutheni ethu mnganami. Ngiyakwazi sifunde emaphutheni. Unesikhopa njani kodwa? The pregnancy Ayaphi. That's easy. Well, sometimes kwazi ngiyaphila. Ukubona ngiphila lamawiki. Ngokuthi ngisaphila ngizafuna la. Talking about that vele vele impilo eliphila. Yiyo nje into abenzana every day or nje phutha lokuthi ufike nje. Hayi. Sengizizwa ngakho welcome No wakho. Sorry. Ngiyisho ukuthi ngihambile into ezinhle. Ayikho sengiphila. Ifisa ugogo nomalume bazamukele phansi. Into esengiphila. Anza ngaziswele empilweni yami. La yake ngisolo ngamdala la yini ngazi. Awusemalahleni my friend. Semalahleni nje. Anyways. Jan 27. Saneni khona. Akumbuza nje. Ngibandlela nalo. That guy obehamba la. Hayi. Umbuzo. Ngakho spoil imudi yami hayi. 27. Nangikhushile khona. And then uthini yana le? Khona yini into esakala. Serious? Should have told me my friend ngube ngahamba ngamdinga or something. Ashanga kakhulu ngifuna ukukhuluma ngaye lo. Asosikhulisa umntana oyi-1 my friend, come on. Asozimkhulisa umntana lo oyi-1. What are you going to do? Ngicela uzame igaya ngazo zonke indlela ukuthi umthole lake lakhulisa nawe. Mina shesh. Vele ufundile khona la. Ukufundile khona la. At least bengakuzonda ukuthi bengilami bekuqakezela ama izinto eziseceleni but ngikukhuza nje ngomntana. Afuba nyembe zakho phasi. Yo. Be strong. But you need to be strong for your baby. For the sake of your baby. Ngondo ngendlela umntana okade ngikadresa ngakhona. Ikhona vele ngibele bhasi. About that. Indlela vele liphila ngayo la ekhaya. This is what you have been through. Ever since we were you need to be strong for this. Sihlo. Imbuza ziyachangale shuwa mntanami. Lokuhlezi kuna bafuthi hlazi phezulu kwangika. Ngika ishela umuntu osifazana kuyazila. Njalo uzithwele. Hayi wena vele isiqoqodo man. Ukhule vele isiqoqodo vele ungehlula. Angazi ngofuza umama wakho la vele isiqoqodo. Ngudade wakho vele ngangizwa. Ufuna nami ngizona njengomama wakho futhi. Hayi. Akusukume isiphekela ngani? Ngale ngabazala bafowenu ngilami singaki sizihamba phekela abadala. Kambe sesekudla ngo3 isitshwala semini. Hayi mntanami hayi kwenza njalo.
Akwenzeka njalo impilo kanye njalo. Ukuzithola sikugula yikuzithandela ngithi. Wazifunela. Wazithandela mntanami. Wazithandela nami sifunda wena ngabami le ndaba lokufunda. Uthi amabhuku nakho sohambile sisabona lokungifanyana kwakho ngomabhusini kumbe ngubani ibizo lakhe khona. Asizivela sokuthanda ngoba into yenziwa siyifunanga. Mina njengambela ngikuthanda mntanami, ngivela ngikuthanda. Ngoba into yenzeka ngifuna ngithande empilweni yami. Bathi sibe ngikhangela ukuthi ngenze into ezinhle. Bathi sizithwele sizele. Umncane. Kuyini khona uyawubona umhlaba ukuthi unzima njani. Umntana uzamkhulisa ngani uzamfundisa ngani nomntwana? Uzamkhulisa ngani? Nginjenje ngomunye ngokomdala kusala ngokuthenga kunika lona kade lami sengasebenza khona le makhweni ngaphenduka ngabuya ngihleli phansi para. Noma lokho la ngaza ke sebenzele nomkhangela abantwana bona abancane bafundisa esikole. Hayi akusukuma usiphekele. Ufuna ukudla thina. Ufuna ukudla thina sesilambile kade silatha amanzi. Nimi yonke lokho silatha amanzi. Lembiza ngale ziyashashwa kube ngikhozela lezimbiza ukhona. Hayi sihlo. Hayi. Ngikhangela bafana. Ubukhangela uhlezi la? Lokuthi siphose singathi kambe isithola sika 12 o'clock sesidla ngo3. Hawu. Mina vele mntana mase ngiwe le ndaba lokuthi uzithwele ngoba wazithola vele engakuthandi lokho. Hayi, angikufuni lokho mina. Sihlo. Kumele ukhangele imbiza ngalo upheke. Lami ngeke ngizithwala ngibazala abafoni bona bana ngampheka abadala besidla. Akuzami ukukhangela imbiza ngalo upheke imbiza ziyatsha ngani. Ubulokhu uhlala khona? Hayi ungafuni ukuhlela nchinga zonke izinsuku. Ngihlala ngikhuluma kuzo zonke izinsuku lawo. Uzithwele. Uthi nxa usubele ungasabele ethi mama mdala ngiyo wrong. Hayi sihlo. Zama ukuzilungisa mntana. Ngizama ukuzilungisa sidle isikhathi sesekhona. Kambe imbiza ezifaka ngo10, 11, 12 sosatsha u3. Hayi sifuna ukudla. Lo buroko ofikileyo umngane wakho akadli lutho lokho efikile khona phakathi ethu anti uvela kathana. Echolo sokhona le shole plums indawo esathuzana. Ugathe izimoto ezingaka umntwana lo. Ezintathu. Ezintathu. Hayi akuzama ukupheka mntanami. Hayi angikho lokho esimelele wena lokho esihlezi lokho sesilambile sesichila la indlala. Sesinatha amanzi sathi sesungani to amanzi lawa sifuna ukuphalaza. Hayi sifuna ukudla thina. Sande ncedisa. Esizamthanda nguyena lo sesisini ngoba walethwa ngumlimi wala akazibuyela ngowamthatha. Wena vele sesikuthanda ngoba wasezele into embi. Iphupho lami lo feza kanjani umhlaba lo